Shwmai latte, sut o'i ti? Dwi'n carthed gyda latte eto. Respectol neweth. Dod yn ôl i'r siop. Dim ond problem fach. So, mae'r taweth yn fflas iawn yn sydd anywedd. Wyntog iawn. Mae'r stormus iawn. Blowing down the trees. Anyway, Beth bynnag, dwi'n cerdded gyda latte eto. Mae'r dŵr yn uchel iawn. Beth wyt ti'n chwilio am, latte? Mae latte wedi cwrdd gyda ci arall, ond doedd hi'n ddim yn gyfeillgar. Roedd e'n Pomeranian fach, ond latte ddim yn licio y cwn arall. Latte. Anffodus, mae hi ddim yn gyfeillgar. Dwi'n edrych ar y heron. Beth yw y gair Cymraeg am heron? Aderyn pwy sy'n chwilio am... Dyma heron. Wyntog. Bwrw glaw. Mae'r gwanwyn gyda'r tawedd unsettled. Rwan yn edrych ymlaen y gemau'r hydraeth. Rugby, gemau'r hydraeth. Mae Cymru yn erbyn Japan. Efallai, beth ni'n angen. Yn erbyn Zelaniweth. Bydd y gêm yn caled iawn i golli o leia 50 points ac wedyn y Springboks hefyd. Bydd hi'n gêm bydd hi'n gêm hofnadwy oherwydd ni'n ddim yn y weight class gyda'r Springboks yr All Blacks hyn o bryd. Ers cwpan ar byd diwetha, mae rygbi Cymraeg, roedd hyn ofnadwy. Efallai, maybe, sians fach byddwn ni'n ennill yn erbyn yr Arianen, Argentina. Yr Arianen, fallai. Mae Arianen yn tîm inconsistent. Eleni ennillodd hi'n yn erbyn yr All Blacks ac Australia. And golli am 1 pwynt yn erbyn y Springboks. So, efallai ddim moyn weight class i'r tîm Cymraeg. Well, we'll see what happens. Right. Mae'r amser i mynd adre. Dwedodd tara i'r lagoon. Latte, tara i'r lagoon. Does dim ots i latte.